mon anbras ou. Mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son lakour. Bonzour. Refleksyon pour bomaten, mon'n pran Psalm 58, verse 2. E i lir koumsa: Men sin in both secret and overt ways, harming the people they are supposed to protect. In their heart and mind, they think of evil and make plans to do what is wrong. The result of their judgment are violence. E sa i baze lo righteousness, lo ladrwatir. Pa bliy sa, Psalm 58, 2. E liv Psalm dan Labib, i annan en kantite pour nou tire ladan. Prezan letan ou tir bann keksoz, ou fer sir ou medit lo la, ou evoke. E letan ou evok Lespri Divin, si ou serye avek ou lenvokasyon anver Lespri Divin, i pou gid ou. I pou gid ou pour ou koze, koz laverite, pour ou kapab defann ladrwatir, anpes vyolans arive. Me letan ki ou koze, i annan son konsekans osi. Me si Lespri Divin in tous ou, in dir ou fodre ou koze, si i annan konsekans ki pe lager kont laverite ki ou ou'n fer sorti, Bondye i dan ou, Bondye pou debout la avek sa bann konsekans pour ed ou sirmonte. Me si ou reste trankil ek laverite, ou deza pe kasyet Bondye keksoz, ou pe ofans li, ou relasyon ek li la, i pa en relasyon ki serye e en relasyon ki solid. Mon ti a kontan nou lir Psalm 58, verse 2, ankor en fwa, e memoriz lo la, medite, evoke, e nou a ganny touse. E mwan mon fyer, letan mon dekouver sa bomaten, mon dir, I'm the chosen one. Mon pe koze akoz mon konnen mon annan en relasyon senser ek mon Bondye, akoz mwan mon pa zwe kot mon Bondye i konsernen, akoz mon'n deza face konsekans ler mon'n zwe ek Bondye, mon pa pou zwe ek li ankor. In apel mwan pour mwan fer en travay pour Sesel ek tou Seselwa. Mon'n donn mon lekor pour travay pour Seselwa avek mon pei. Mon poz sa refleksyon la pour bomaten. Lobzektif sa komite, parey sa mosyon ki'n pase dan Lasanble, se pour regarde ki mannyer Maison du Peuple in ganny finanse, akoz ki ozordi i apartenir zis a parti US e non pa a lanasyon Seselwa oubyen o pep Seselwa, parey son non i dir. E kekfwa ki mannyer zot in swazir bann antite ki pou vin dan sa komite la ozordi, e kalite lenformasyon zot ekspekte ranmase? I pou fact finding. E nou pe regard en pti pe background, sirtou finansman. Alor, se pour sa rezon ki nou'n swazir bann landrwa kot nou krwar ki sours finansman in kapab vini. E sa se atraver Minister Finans, Labank Santral, akoz tou bann peyman ki pas atraver gouvernman e later ti pour gouvernman. Registration Division, pour konnen ki mannyer in ganny anrezistre, konbyen in ganny peye pour sa later, pour sa landrwa. Epi enn de dimoun prive ki nou sispekte zot annan en pe lenformasyon pour donn nou. E an fonksyon sa, prezan nou ava deside lekel bann dimoun ki pou ganny summon pour anmenn bann detay lo sa ki nou ava aprann ozordi. Kekfwa dimoun pou demande en pti pe akoz ki zot pe fer li an prive isi kot National History Museum, me non pa dan Lasanble Nasyonal. Nou ti a kontan fer li dan Lasanble Nasyonal, me malerezman Lasanble Nasyonal, son building in fermen akoz zot pe sanz son twa. Alor nou pa'n kapab rankontre laba e nou'n bezwen fer laranzman pour ganny en lasal ki endepandan pour nou kapab fer sa rankont. Akoz nou fer li an prive? Akoz ozordi, parey mon'n dir, i fact finding. Ler nou pou pas lo levidans, e kekfwa i pou menm dimoun menm ki pou bezwen vini pour donn nou levidans, enn fwa ki nou'n build up en case sifizaman, la nou ava definitivman bezwen fer li, e nou ava fer li an piblik, pour ki piblik i kapab swiv. Akoz ki zot in pran tou sa letan pour zot anmenn sa ki zot in anmennen dan Lasanble e aprouve, e la ozordi pe fer sa en mwan avan eleksyon? Premyerman, sa i pa en witch hunt. Nou napa okenn lide prekonsi. Apard sa ki tou dimoun i konnen, se ki si ou annan en building ki apel Maison du Peuple ki'n ganny fer avek lepep, avek larzan lepep, avek travay lepep, akoz ki ozordi i pa pour lepep? Dezyenmman, akoz i pe ariv la a sa moman? Tre senp. Pandan sa dernyen 4 an, nou ti annan en kantite travay pour fer pour nasyon Sesel. E sa ti ava en distraksyon. Nou ti annan en kantite lalwa, nou bezwen rebuild Air Seychelles, bann lalwa ki nou bezwen pase, COVID, tou sa bann keksoz ki'n annan priyorite. E enn fwa ki tou keksoz in redrese, la prezan nou kapab vin lo sa mosyon. Son timing i son timing. In ariv alafen nou peryod travay, akoz ki ti annan bokou plis lezot keksoz lentere nasyonal ki nou konman en Lasanble nou ti bezwen donn priyorite. Avan mon konmans video, annan en remark e kek koreksyon ki mon le fer. Lendi, mon ti'n dir zot si, mon pa ti'n determinen, mon ti'n byen met si devan mon fraz. Si tou keksoz i al byen, ti annan en envite spesyal ki ti sipoze vin lo plato. Me ki'n arive, sa msye ti telefonn mwan Dimans tar apremidi, ti dir mwan pour dir i pou bezwen kit Sesel pour al Dubai Lendi bomaten, so i pa ti pou kapab vini pour ler ki mon record video. So in ale, me in dir mwan retournan, letan i reantre Sesel, i ava enform mwan, nou ava fer laranzman pour li vin lo nou platform. Dezyenmman, yer, premye parti prezantasyon, mon ti nonm Chadli Bendjedid, mon ti dir Prezidan Libi. Non. Chadli Bendjedid ti Prezidan Alzeri. Sa i en koreksyon ki mon pe fer. Mon krwar mon tro mazin Muammar Gaddafi, prezan mon pran Chadli, mon met li laba la Libi. Me non, i ti Prezidan Alzeryen. So, my apology. Now, sa video ki mon'n mete, in pase dan nouvel yer, e mon'n santi ki nou merit koz lo la. Akoz nou bezwen regarde lekel bann dimoun ki vin devan pour koz lo sa zafer investigate Maison du Peuple. Mwan, Maison du Peuple i kapab ganny investigate ler zot anvi, zour zot anvi, lannen ki zot anvi. Me selman remark ki enportan, se ler keksoz i vin dan nouvel, dan domenn piblik la, fodre nou osi nou reazir akoz nou pa zanfan nou. Akoz sa group dimoun ki dan LDS ozordi, they are cunning like foxes. Zot triker, zot lalang, e zot rize. OK? Mon pa pou per pour mon dir sa, akoz levidans i la. Mon pou anmenn de trwa sitiasyon ki'n arive apre, kot sa menm sa dimoun ki chairman sa komite, ki bann keksoz ki'n arive, ki'n vin dan domenn piblik, kot li in zwe en rol, kot nou war in koz lalang, i pa laverite. Mon pa konnen pour ki rezon sa msye son laz i ankor pe fonksyonn koumsa, sa li ki konnen. Me mwan, mon pe fer sorti bann remark, akoz nou pa devret ganny kontaminen. Nou'n deza ganny kontaminen, dimoun in fer fot 2020. Ozordi, lamazorite dimoun pe kriy lasasen. Premye pwen ki mon le fer sorti. Depi kan Maison du Peuple i an egzistans? Yer mon ti dir, 79, premye pyer i mete, pyer fondasyon, 81, i ganny inogire par Chadli Bendjedid. Mwan, mon pa konnen bann laranzman ki'n ganny fer, me deryer sa bann laranzman in ganny fer, sa bann dimoun ozordi ki lo sa komite, si zot ti annan lenformasyon tou sa bann lannen, eski ozordi 2025, akoz zot pa ti fer sa sorti, si zot ti pe fer sa dan lentere nasyonal? Taler nou pou get li a lentere nasyonal en pti kou. Akoz nou bezwen war bann Soungoula pa vin zwe trik ek nou ankor. Sizyenm Lasanble, LDS i annan li plis reprezantan dan Lasanble Nasyonal, 15 lo 10. I fer legzersis arive, met presyon lo ansyen ladministrasyon pour fer komisyon TRNUC. I ganny fer, i ganny met an plas. E dan sa komisyon TRNUC, mon krwar ti en landrwa apropriye, petet, pour fer antre sa zafer Maison du Peuple osi. Mon pe mazinen, oke, si pa'n antre, akoz 15 lo 10, sizyenm Lasanble, zot pa ti fer en komite pour met sa devan, en proposal, vot lo la, fer en komite pour investigate Maison du Peuple, zot pa'n fer. 2020, zot ganny eleksyon. Maison du Peuple pa'n ganny touse tou letan li. 2020, zot ganny eleksyon, plis ki de tyer. Napa nanryen ki zot in koz lo Maison du Peuple, se pa pour investigate lo premye kou. Zot in donn zot tabal avek sa plis ki de tyer, sa pouvwar absoli, larogans pouvwar in mont la dan zot latet. Zot in donn bal mannyer zot in le. Zot pa'n zanmen vin ek sa. Ou konnen, ler mon ekout zournalis, Msye Finesse, i demann avek Met Georges, akoz zot in tou sa letan pa'n anmenn sa, zot in anmenn li dan Lasanble la e apre aprouve, e la ozordi pe fer sa en mwan avan eleksyon. Msye Georges i dir li sa pa en witch hunt sa. Witch hunt, sa ve dir en keksoz istorik ki'n pase, pe rod lenformasyon apre pour kapab prosekit dimoun. Msye Georges i dir pa sa. Akoz i dir, premyerman, sa building i apel Maison du Peuple, ki'n ganny fer avek larzan lepep, avek travay lepep, akoz ki ozordi i pa pour lepep? Se sa premye keksoz, Msye Georges in dir, akoz ozordi sa i pa pour lepep? Dezyenmman, i dir, akoz i pe ariv la, a sa moman, akoz sa dernyen 4 an, nou ti annan kantite travay pour fer pour nasyon Seselwa. Sa ti ava en distraksyon, ti annan en kantite lalwa, nou'n bezwen rebuild Seychelles, bann lalwa ki nou'n bezwen pase. COVID, tou sa bann keksoz ki'n ariv ti priyorite. En fwa ki tou sa bann keksoz in redrese, la prezan nou'n kapab vin lo sa Mosyon. Sesel. Msye Georges in dir, pour dir ti annan bokou lezot keksoz dan lentere nasyonal ki nou konman en Lasanble ti bezwen donn priyorite. In koz lo COVID. In sey eksplik son lekor, Msye Georges. In sey eksplik son lekor, me in anpaye. Les mwan montre zot kot in anpaye. In dir pour dir, ti annan travay, bann travay priyorite ki ti dan lentere nasyonal, ki zot konman en Lasanble zot in bezwen donn priyorite. Mon ava rod de legzanp dan tou sa bann lalwa ki Msye Georges i dir zot ti annan, zot in bezwen donn priyorite, zot in travay lo la. Sa en leskiz, e sa nou pa dizere nou. Me avan mon donn sa de legzanp la, mon anvi dir Msye Georges, son rol ti Leader of Government Business. Si son largiman lentere nasyonal, se sa ki zot ti pe travay ver li dan Lasanble Nasyonal, ki mannyer Sesel i koumsa ozordi? Ki mannyer Sesel i koumsa ozordi? Ki mannyer tou dimoun dan distrik pe kriy lasasen? Eski son leskiz, nou ti annan bokou lezot keksoz ki ti dan lentere nasyonal, ki nou, konman en Lasanble, nou ti bezwen donn priyorite? Ou'n donn priyorite pandan sa 4 an pour travay lo keksoz ki dan lentere nasyonal. Eski i reflekte latmosfer dan popilasyon Seselwa ozordi? Priyorite ou travay lo la, ou donn latansyon. Oli sa laparans ki nou kapab vwar, ki'n reflekte, ki'n aranz lavi Seselwa, bann laparans ki ou dir i annan priyorite? Me sa i vedir ou pa'n travay. Be mwan mon a dir zot kote zot pa'n travay. Zot in asize zot tou, zot pe reprezant en distrik, pe ganny saler avek bann dimoun ki'n vot pour zot, zot pa'n travay ditou dan sa Lasanble Nasyonal. Zis tou sa ki'n anmennen, zot in lev lanmen, zot in vot an faver, wi, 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 mon siporte, ler lopozisyon i anmennen ki dan lentere nasyonal, zot vot kont, akoz zot dir, kanmenm lopozisyon pou anmenn en mosyon ouswa en lalwa ki bon, nou pou vot kont, akoz sa lopozisyon i US. Zot, zot annan plis ki de tyer, e zot servi zot de tyer ler zot krwar zot fodre servi, parey Msye Georges in dir. Prezan, i enteresan sa, en? Annou get sa. I dir, in met priyorite akoz i annan keksoz priyoriter ki'n travay dan lentere nasyonal. Annou get en kou. Eski, Sesel ekout Jerry byen, Seselwa ekout mwan byen, akoz nou bezwen fer sa bann dimoun war nou entelizan nou, pa mwan, nou. I dir in travay dan lentere nasyonal sa 4 an. Ler zot in amann sa lalwa Declaration of Asset, ki setyenm Lasanble in amande, me dan sizyenm Lasanble, zot ti krwar fodre deklare sa bann asset la. Spouse, tou dimoun fodre deklare. Ler zot in ganny plis ki de tyer, sa Lasanble ki Msye Georges in fer deklarasyon, zot annan bann travay ki zot bezwen fer, ki dan bann keksoz ki dan lentere nasyonal, ki nou konman en Lasanble ti bezwen donn priyorite. Zot in donn priyorite pour amann sa lalwa Declaration of Asset kot spouse pa deklar bann keksoz ki zot annan, zot bann asset. Spouse pa deklare, sa i zis boner, ler zot ti vin o pouvwar avek mazorite plis ki de tyer, zot ti al amann sa lalwa ki dan sizyenm Lasanble, ler zot ti 15 lo 10, zot ti dir fodre bann spouse i deklar sa asset. Eski sa deklarasyon asset i dan lentere, pa deklar asset bann spouse, i ti en keksoz ki ti dan lentere nasyonal sa? Eski mon spouse, ou spouse, mon frer, ou spouse, mon ser, nou spouse, i pa deklare asset konmela? Dir ou pe al anmenn 25 000 roupi dan en labank, ou ganny kestyonnen. Be si spouse Mister X ouswa Madanm Y i ale pour li al met son larzan labank, lekel ki pou al demann li kot i ganny larzan? Lekel ki pou al ganny drwa al get dan son kont? Sizyenm Lasanble zot pa ti krwar ladan. Letan zot ganny pouvwar absoli, zot protez sa pti group dimoun. Pourtan, zot ti pe koz lo koripsyon. Ki mannyer nou pou al dekouver koripsyon la? Spouse pa pe deklare. Mari pa i met lo fanm, fanm pa i met lo mari, mari pa i met lo piti, piti i met lo manman, manman i met lo piti. Ki zot pe esey dir nou? La la, kot Msye Georges in lalang ek nou. Now, i annan en lot keksoz ki mon pou koz lo la, me mon pa pou zis koze, mon pou met video pour zot swiv e apre nou ava koze. Dezyenmman, sitiasyon kot Prezidan i mor oubyen i ganny retire pour rezon medikal. Sanzman ki sa prozedlwa pe propoze i dan ka kot Prezidan i mor, oubyen ganny retire pour rezon enkapasite fizik oubyen mantal. Dan sa ka, Vis Prezidan pou kontinyen manda Prezidan sortan ziska lafen son manda. Apre ki manda i konplete, eleksyon prezidansyel a ganny fer. Mon bezwen eksplik byen Sesel sa. Akoz i enportan pour nou war bann dimoun dan LDS, koman yer zot pe vin zwe ek Seselwa la, 2020, 2025, dan ler nou al dan eleksyon, selman dan en lot fason. Pe servi largiman pour investigate Maison du Peuple, apre zot dir donn nou leskiz akoz zot pa ti vin ek sa, me akoz zot ti annan priyorite dan Lasanble. Mon met sa video pour nou trouve, ti pas dan Lasanble menm pandan sa dernyen 4 an ki Msye Georges pe dir la. I ti dir, ti annan bokou lezot keksoz dan lentere nasyonal ki nou, koman en Lasanble, ti bezwen donn priyorite. Sa, Vis Prezidan Afif ti anmenn dan Lasanble Nasyonal. OK? Ki ti dir pour pas baton. Si Prezidan i mor, Vis Prezidan i kontinyen son manda, ler son manda i fini, a fer eleksyon. Sa i apel pas baton. Me eski LDS ti krwar dan pas baton ler zot ti dan lopozisyon, sirtou dan sizyenm Lasanble? Eski zot ti krwar dan pas baton LDS? Mon met sa video kot Vis Prezidan Afif i vin eksplike akoz zot pou amann sa lalwa. Zot amann byen lalwa zot. Dan lopozisyon zot pa kontan en keksoz, ler zot vin dan ladministrasyon, zot amann sa lalwa, zot dakor avek. Sanmenm sa ki ti dan lentere nasyonal, dan lopozisyon pa ti dan lentere nasyonal sa. Zot pa ti oule. Dan sizyenm Lasanble, zot pa ti oule. Sesel, wake up, sirtou bann dimoun ki dir kit li lanmenm. Zot pa ti oule. Koman zot in vini la? Zot amann sa lalwa pas baton. Kot ti pase sa lalwa? Dan Lasanble Nasyonal. Eski sa i dan lentere nasyonal sa? Msye Georges i krwar i kapab kouyonn tou dimoun ler li i anvi met Georges. I vini plipar ditan, mon krwar i pe servi sa non ki son profesyon pour li convince dimoun. Kot Sesel in arive ozordi, personn pa pou kapab convince sa nasyon Seselwa. E ou mon frer, ou mon ser ki la, ou pe al vote, montre LDS, zot pa'n delivre, ozordi zot pe rod tou leskiz, zot pa'n delivre, prezan zot pe pas dan tou pti kwen, pe tyonbo tou pti brans ki zot war pour zot pa noye. Nou devret montre zot akoz laverite ki pe sorti la. Prezan les mon dir zot en keksoz. Mon pou met en bout video, ler mon pe konkli la, pour montre li menm li Vis Prezidan, koman yer i ti war sa zafer pas baton, zis avan zot vin dan ladministrasyon, zot ti ankor dan lopozisyon. Nou a trouve mannyer sa bann dimoun, en bann zwer rol, en bann dimoun ki ou pa kapab fer zot konfyans pour zot diriz en pei. Ozordi zot dir ou sa, demen zot dir ou en lot. Nelson Mandela in dir ou, bann dimoun ki sanz prensip, en zour a lot, pa kapab diriz en nasyon ek en pei. Ekout Afif ki dir. E alor, i en fason travay ki, mwan mon krwar, si ou get bills, nou'n pas bokou bills. La, bann ki mon pe mazin toudswit, par egzanp, Konstitisyon nou ti amande pour ki ou nepli kapab pas baton. E sa ti en keksoz ki sirtou lo kote elektora LDS, dimoun ti santi pour dir sa, nou pa devret kapab les en dimoun ki pa'n ganny elekte vin o pouvwar zis akoz i ti lo en tiket en dimoun ki'n ganny elekte. Ki konman en manm proporsyonnel pour tou sa letan. Dan sa dernyen 3 an, letan mon ti retourn dan Lasanble an Fevriye 2022, i enn bann keksoz ki mon ti dir mon bann koleg LDS, bann manm elekte, ki pep Seselwa pe ziz Lasanble Nasyonal, sa setyenm Lasanble, avek sizyenm Lasanble Nasyonal. Dan manifesto LDS, zot ti ganny dir klerman ki zot pou defann drwa sitwayen e piblik, lopinyon piblik, kont egzekitiv e demann bann kestyon difisil. I enn bann keksoz ki nou pa ti vwar. E mwan, mon ti dir mon caucus, ozordi mon bann ex-koleg, ki popilasyon pou pini zot pour sa. Akoz sa ti lekspektasyon ki zot ki ti donnen e promes ki zot ki ti fer e zot pa ti garde. Mwan, mon MNA, mon ti en MNA proporsyonnel. Mon ti under the party line. E mon ti enn bann sel MNA proporsyonnel kot mon ti ganny demande pour siny en let resignation letan mon ti ganny apwente. Tousala ti bann presyon ki mon ti pe travay anba la. So mwan, mon en dimoun ki'n toultan santi pour fer en sanzman ouswa annan en lafors, sometimes you have to work from the inside. E mon ti war sa privilez pour travay par andan.